martanya mahida. Dame di batana sumurusan salu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita imana tarsura di buku Job 42 ayat 1 ayat 17 tangyo kamu hatani di bata. Jadi dungsun di hatahon Jehovah akka hata odeng tu si Job ninna Jehovah mamadok si Elipas siat teman. Nunga tungwar si gorgor rimasu mida hodot mida alialem si duhalaki. Adang hata sitong di babo hamu tarengot tuaku. Songon na pinabuani na posok si Jobi. Nua empe botamu ma di hamu pitu lobu topur do pitu biru-biru tunggal. Jalalah mahamu manopot na posok ku si Job. Asa di piliho kamu sada pilihan si tungon mangurasamu. Jala ditangihon na posokku si Job ihamu. Jadi tatapok kuma ibana gabedang bahenok kutuhamu hobar tuhau oton na binahemunay. Aidang hatasitong di bawahamu taringot tuahun songon na pinabuan ni na posokku si Jobin. Dungilaho masilipas siya teman do si Bildat siyan suwa do si Sopar siyan na ama. Jala di bayan na sidam mahobar to hatani Jehovah to na sidam. Jali marpamati marokan ni Jehovah ala ni si Job. Dungi humosing ma di bayan Jehovah parsorin ni si Job. Ucu na martangin yang iba na mangun gihon alalena. Jala nasa arta na ni si Job na jodo. Silopi dua ditabay Jehovah. Dungi Roma sude hanggina dot akka ibotona rodi sididongan na magudang manopo ibana laos mangan sagu-sagu rap dot ibana di bagasan jabunan. Jala didok hata sipir ni tordina di apul-apul di ibana taringot tu salut hinamago na pinaroni Jehovah tu ibana. Jala dilehub betu ibana sake sita do titin sere sadabin. Dungi kumudang di pasu-pasu Jehovah si Job di ujung nasian na di mulana. Ay 10,000 biru-biruna, 6,000 untona, 1,000 pasang horbona, jala 1,000 haludina guru-guru. Tumu sepitu anakna do tul boruna. Guar ni boruna syahaan ima si Jemima. Ia guar si pedua si Kesian. Ia guar ni paitulu si Keren Habuk. Dungi di sadok tanoi dang adong Jepang para puan songon hinauli di boru ni si Jobi. Jala dilehon amana sida tu nasida kauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida. Dumi mangulu dopi si Job i 100 opak urutan nari. Gabisa nga dopi di ida pahupuna dot ninina pola obat sudu. Dungi mate sarima tua man si Jobi jala maha pohana di hanguanon. Ima sahana. Dihamuna donga saha porsiaon molo tabigi jamita sian buku jopon sada do panatapata dohot sitirotta ima hauduhon taringot tu kesetiaan dot hauduhon maka monakon akka pergumulan di bagasan ulunan songo jolma ibana tung sodong do bidana do hotita di sudi panggul miton ning uluna alai adong na sangat membeda kita do ibana ima molo tape hutihut sudi si taonon dihamonakon imana ra molo song kita nunga mungkin madele jaladang mampu hita maka monakon bahkan olo gabi adong pelarian ay songon akka hamolon jala tung takas do taida hinapait namasa tu ibana iduna taida di gobaran manang namasa tu si Job sudah jatuh ditimpa tangga pula. Lapatan na nung ngapahit nung roti bana kahamoroi
sudi nang ali-ali na mangujuni ibana. Bakad do nga saripe na pe mangujuni. Nang songoni mo si sahi na songgop tu pamatang. Ramolo teida siyan sitaw no ni ahamado honota. Pastirado honota tumagom ma alap au Tuhan. Tumagom ma unang upay deida jala unang huway. Tumagom ma au salpu. Alay teida do di baga 10 tahun di ending na luar biasa. Lasi mara noaing sada nanaing dohonon ni tema ni minggutta tu hita. Gabi sada persyajaran na arga mo na madok paululihon akka hasomala na dinggan. Molobor hatita madok ahado nanaing paululihon siyan akka hasomala na dinggan ni. Idora nanaing takas tayo di baga 10 tahun. Pabuahon jahala paululihon huhut melestarikan, menggenerasikan kebiasaan manang hasomalan sada songo pangalaho tuaka suddu na poso ima di ketaatan, di kesetiaan, di pos niroha tu di bata nang uduk taingo ma sudi jolma pasti mengalami akka kesulitan nampi meragam-ragam akka sitaw no natadopi. Nabuhay naro siya dirita ng siya kilorgata manang naro siya duro ni dirita. Disidura sa da jawapan ni hapor siyaon sa da kepastian na tira di bagasan ngulun si Job. Gabi sa da pelajaran na arga. Songon di Job bidudua ayat 10. Molo-olo hamu majalo na tonggi siya di bata. Ikuradiru hita majalo nang napait. Lapatan na dakolan na tabu-tabu manang holan na enak-enak. Nekkon jalo otta di bagasang uluton. Alekot tagamot tado ng akaro akkanapay, tagamot tado ng ro akkahamaunon. Disita jaha, jawapan manang padokan ni si Jobi. Masay makorhod di hapor siyam, nang songon ni mangihut, nang turoha uduk ni roha. Gabi patao di bagasang nguluna siya padohani ima na patuluhon dangadong na asim si pangasara hortang dangadong na asim pangalulon ni ibana alay di ida ibana ima termasuk do bakang gabi sada kredo ya kredo ima pakirimon mana kapur siyam di bagasang nguluna Raido nagabisada ujahat di bagasang ulutta. Kadang-kadang kita gurang mabayan aka statement. Gurang aka mabay pimbilaan. Baka ro panguhuman. Molo taida adong akka dong atanamar si taonon manang napet manang ro pangujunan na balga. Si pata gabi buiru hita tarujun. Gabi mabayan penghakiman manang panguhuman tuhalak namar si taonon. Alan dia makadongan di bagasan Yesus Kristus sada persyajaran na arga dapat tita sian bukun si Jopo tarlumobi ma dividu 42. Dia may ima parbuini hauduan manang parbuini kesetiaan ido nanaing sada sikap manang sada no balga si jalo otta siet trupukon hau duhon ido nanaing pauliulota jala ino nanaing ta generasihon tuakka ianakon manang akasuduk na poso. Dia makadonga saha porsyaon jabar ni hau duhon manang kesetiaan di jalo si Job dui na sungguh luar biasa. Pola do didok dua lopit si jalo onna siya na pinasa ni di bata upani hau duhon upani kesetiani atong asa tong ido sada persyajaran na arga nang dihita di zamano tarlumobi akasuduk na poso kesetiaan mengikut Yesus hau duhon mangihutto di bata di bagasang nguluna aso nang mabiri bana molo ropi hamolon aso nang mabiri mana di tonga-tonga ni aka kemulut
alai tadi rumah ina sada sian si Job di bagasan nguruna bahwa dia tidak pernah berubah, dia tidak pernah goyang dan tidak pernah mundur ke belakang. Alai berengot tadon hot ibana dihapur siaon mangihutun di batang. Alan dia makadong asaha pursiaon adong masada ilustrasi nalaupa morahok kita marhide terputong di tahun ono puluhan adong manin na pangarato na borhat sian tapanuli ro tu parseran tu Jakarta. Itiki borha ibana sampai saminggu pardalanan na saha ma ibana tu Jakarta. Alai usaha ibana Jakarta dangaro sita poton na ujungna ibana sadiri, ujungna ibana sadiri gawe tinggal ma di terminal. Alai nung tuluari ibana di terminal hepeng nape napi nasaha ni natorasna siakuta nunga lam manipis lam sadong be hape karejona dangadong nunga lam mulai holsoan nunga mulai lam mabir ibana jala nunga kawatir ala dangadong be si panganonna jala hepeng nape dangadong be ujungna di terminal 5 dalam memang hape naso panagaman na dapo ibana ma di juluna sada dompet dibuka imana ma dompeti personggok memana ala gudak kepeng isi dompeti jala dibuka mana musi adong ma surat-surat adong aka istinkam adong KTP adong aka SIM do aka kartu ATM do akan asing dope disonggok ni rohani ibane tumasailas turana mamake jala perasaan na nunga puas ala dihilalang taralusi tangyang na taralusi ala nunga masay mali ibana ala diingo ibana ma pudan diingo imana ma hatani natoras na lau pabor haton ibana mangarato ikut jujur ikut burju ikut unduk jale kurhomat jale kupatun jale jujur ibana di bagasan ngudunan ujungna songon na songgot marohana di ide bana man KTP jala marsaka memana paulakon dompeti tunapuna diberingi mana ma alamat siya KTP dilului ma topet dang apala dahu siya terminali lamay mana madapoton jala ditutuhi ma jabuni nahobarto alamati nuksongoni marsitaddan di paboy mana ma harorona bahwa najupang dompet jala alamat na jawi dungi Roma parjabi mando tohode amang au memang mago dompet tonga opatare alay mo liate ma nunga busisau kami na opatarium dibuka amat taima dompeti di ida tumasailas rohana jala marcerita manasida di pabua ma hutana di pabua margana di pabua manang nguluna di pabua manang sakkana ujungna Roma na puna dompeti parbagasi di dokma atong molang karejo dope hamu oldo hamu karejo di hami ujungna las marohani si doli-doli mole ate ma amang ay nunga tung loja au jalanunga male jalanunga tung ido na huhirim ro tu pangarap to ano tu Jakarta di ending ni ceritai gabe di bana ma karejo di perusahaan ni perbagasi ala namora jongdo amateng bahkan alat patun hangulut tu sama guan jala dihabur jukon ujunga dihapur siai perbagasi ma ibana ima mengelola perusahaan na gabe diangka memana gabe nang songon sekretaris na kepercayaan na bahkan nung diberi songoni
nang topet ala adong ima boruna, bahkan sangat holong rohani boruna itu ibana gabi laos di parhelahom ma nampi berbeda agama alai rodo napuna bagasi las rohana nan tu dia pe dibuat agama na hobar tu sakap ni siduduli di akhirna gabi sukses jala halak na hebat halak na berhasil ma siduli-duli alan dia makadongan ahron yang berengot tadi si na parjulo ima syak kejujuran na padua syak kapatuno na syak kedua no kesetiaan dang tergoda tu si pangano dang tergoda tu isi ni butua dang tergoda nang akka hamoro kemulut nampe di bereng ibana hepengi gudang nampe di bereng ibana dompeti nampe di bereng mana ima nang male ibana tetapi dia mampu menahan dirinya gabe di ujungna marlopit dong di jale ibana pasu-pasu dia mau kadongan idu naneng dohono ni turpukot tu hitam dung dia monakko si job sudi akka hamauloni di hamonakko ni bana si taunoni di ide de batado dia mai ima ketahanan ni haporsionna di ide de batado ima parsitutonna di ide de batado ima hauduhonna laos imara gabi sada jamita di ending ni tumpuk tom Allah memulihkan Ayub di paulak jana di pasu-pasu di batama muse sijup di pasu-pasu idura nama se arga di idota ima sidua lopit di liut di batam persejaran na argar dia makadongan nang pepait unang langsung tatelan nampe tabu unang langsung ta'alang yang manis belum tentu menjadi obat tetapi yang pahit jangan langsung dibuang namarlah pahatat dui asa di bagasa ngulut taon akka hamaulun akka sitononi unang lari hita seksi tononi boy di gabi obat boy di gabi di akhir di ending manis jala masa tabu di parnguluan nang tu harapan ni kunuta marhitima adong piga-piga na naing dohono ni turpukok tu hita marhide Job 42 ayat 1-7 na parjolo ima nang dohono na tangiyang do sada haguguun di bagasan ngulu di colmay takas do di ayat 8 di ayat 8 di do ima asa tangiyang si Job berengota tung margogo si tutudo jana tangiyang ni si Job ido na taida di tangihon na posokku si Job jala si Job taida ima partangiyang si tutu na marlapata di dihamok kadongan tangiyang manang komunikasita song natahapor siyay ido gugma bekita margogo dila songo padok ni si Jakubu side tung margogo si tutudo tangiyang ni halak partigor molo di haburjuon labatan na iya hanak na makaburju di baga sa tayang na mangalukik wantad dui mangadupi akka hapeton mangadupi si taon akay cahitcak iduben na takas di bukod iritay nomor 420 pitui tung halak na margogo si tutudo halak si partangyangi namar lapatad dui ima ikut tangolukon bahwa tangiyang ido kami sadam kekuatan lau mengadupi akan amasa asal nang murah kita panik asal nang murah kita medili bahwa dua itu adalah salah satu natahati dakon ima mangalio gugu nepar na padua ko nanay dohono ni turpukodo ima debata parholong debata namar pamuati ditikki namar pamuati debata natarimas debata ima tu si Elipas do tu si Bildad do tu si Sopar rimas di debata tu halakin atunu ala ima najujud makatidakon hatana sututu najujud manguhumi najujud madok hatana sitikos tu si Job si maray dot naking debata mar pamuati na manurun si Elipas
si Bildad do si Sopar nama dok asa disuruh debatado na sida madapoton na posona si Job lama buan ima pelean si tutungon pelean songon manguras akadusa na sida manguras hasalan manguras aka dosa-dosa na ni hatidakon na sida alani disuruh debatama na sida mabuan juhud mabuah pelean pitu logbu tobur doho pitu biru-biru tunggal ima sada pelean lau manguras akadusa namar lapata di damak kadongan bahwa di bata namar pamuati di rohano di pangalakoni akapar dosa songo kita minajut maka tidak kon nasututu di igil debatado sa kita ima pangurason naon diliut di bata Jesus gabi pilihan lahu menguras akadusatna songo ni manak kita di bagasang mulutong na takasita olo mamilih rodo pikirata lau majalo ima hasisani dosai dina kurang akata tidak kun hata na sututu tarlumo bima maruduk di bata na mangiu dia makadonga sa porsyam di pasu-pasu di bata ma si Job di harta dakola di harta doho dong nang di keluarga di hasangapon nang songoni di ngulu ni parena konon di pasu-pasu di bataro si Job siala saluhu dia kabur junna dohot haud duhonna dohot ima nakeng nataida ketika dia adalah menyadari semuanya lah bersumber siap debata alani persejaran na arga taingot siap buku ni si Jopon nang pengalaman rohani si Jopon dia cari di hita totong madok molate bersyukur apapun yang terjadi asa kota racumi 20 tahun unang adok kita nama diri isakapi di Batam ala taingok matotong bahwa kesalahan kegagalan akasitonon kemelut bukan rencana Tuhan tetapi Tuhan mengizinkan segalanya itu kegagalan itu supaya kita belajar supaya kita mau mengandalkan Tuhan unang diri tetap ngasahan unang paroha diri kita unang pesimis unang murah kita lari alai asa tutuk kita masih gantung holat tu di batang yalan ikut taingo totong bahwa kegagalan bahwa si taonon hamaolon sesungguhnya paingotok kita doing dia me asa marsiajar kita secara introspeksi diri asa marsiajar kita ima lako holan mangasahon debata alai unang adong setonga-tongata alai unang adong setonga-tongata ima nama ngasahon buguna sadiri doho pikiranna sadiri taingo ma songo dia pe paetna si taonon songo dia pe ima hamaolo natadopi tung soyado otik lupa debata tu sohiado hita di pasobu debata di tiuk debata do hita jaladakya di paujung debata tu hamatia alai kusada kesadaran na tong taingon bahwa Tuhan lebih tahu apa yang direncanakan bahwa Tuhan lebih tahu ahado na perlu di bagasan ngulutong las alani lau pauju ko terputau kucaha madihita song nadi ayat 10 dungi humong sing madi bahit jakuba par sore si Job uju namar tangyang ibana mangodihon alialina jala nasa arta nadi si Job nadi calon silopi 2 di tabai jahuwa jala didok muse di ayat 10 piti dungi satu saorma 2 masih Job jala mahap rohana di hanguluan ima jamita nama ngulu tu hitam bahwa kita akan selalu menang bahwa kita akan selalu menerima kehidupan yang baru jika kita hanya mengandalkan nama Tuhan atong songo tema ni minggu tong man nang ipaingot tu hita dia makadonga sa porsyaon asa totong mahitam ima mangulakon lomo ni rohan di Batam jala taparangehon ma madok pauliulihon aka hasomala na dingganing jala tatiru ma di bagasang uluta songon si Job na makamonakon sude pergumulan ning uluta songon ni makita
ang kiat ng tabiasahon di bagasan keluarga ta, tabiasahon di bagasan mulutna, bahwa bagi Tuhan tiada yang mustahil. Saluhugna nunga disakapi di batam ima sakap lama bayan hinauli tuak kanapor siyay. Atong si dua lopi do tajalo pasu-pasu sa di bata. Si dua lopi do tajalo hagugu sa di bata mangadupi akkanamasa di bagasan mulutna. Amen. Mauliati maniho ali Tuhan di bata marhiti hatam na bedi. Asa totong mahami Tuhan holam mga sano hatami di bagasan mulut namin. Daruli hami dia kalas niroa. Amen.